Ленингоры районмӕ инспекцион балцы рӕстӕджы ма президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта цалцӕггонд футболон фӕзуат Ленингоры поселочы культурӕ ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы. Уым ныхас кодта ӕрыгон спортсментимӕ. Ага, это лак. Хотят заниматься? Очень, очень. Нравится. Условия есть, да, слава богу. Балцы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрбаиу сывӕллӕтты хъазтмӕ. Давай, Михаил. Ног футболӕй хъазӕн фӕзуат у 600 квадратон метры. Ис ыл нырыккон синтетикон уӕлцъар, ӕнцоныл у тренировкӕтӕ ӕмӕ ерыстӕ уадзын. Уый фӕстӕ та Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Ленингоры поселочы сывӕллӕтты хӕдзар. Президент ныхас кодта ахуыргӕнджытимӕ ӕмӕ уагдоны директоримӕ. Йӕ балцы рӕстӕджы уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд сывӕллӕтты царды уавӕртӕм, стӕй медицинон ӕххуыс ӕмӕ хӕлцадон продукттӕм. Очень чисто. Спасибо. Вот это о многом говорит, поэтому спасибо вам. Президент Гаглойты Алан ма бабӕрӕг кодта Ленингоры районы спортивон скъола. Президентӕн радзырдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй. Пъланмӕ гӕсгӕ ивд фесты астӕрдтӕ ӕмӕ систы ахорӕн куыстытӕ. Ныридӕгӕн цӕуы хъармгӕнӕн системӕйы монтажмӕ хъуамӕ фӕуа иннӕ къуырийы кӕронмӕ спортивон скъоламӕ цӕуы 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Уым чызджытӕ дӕр ис, лӕппутӕ дӕр. Уымӕ иуылдӕр нӕхи фидӕнмӕ кӕронмӕ тавы валиадын тынг рофидон. Ой, рӕсугъддӕр уымӕ. Сывӕллӕттӕ дӕр. Хъармдӕр Мӕ хъарм. Кӕронмӕ ма куыст цӕуы Чысаны доны былтӕ сфидар кӕныныл дӕр аразынц сӕ Габионтӕй президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта уый дӕр. 156 кубометр цӕмӕй удар куы райса. Они вручную собраны, эти габионы. Плохо с этим баркотом двухкубовый тесты. Президент ма бабӕрӕг кодта ног фистӕгӕй цӕуӕн хидуӕй район иу кӕны Куртайы хъӕуимӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ацы ахсджиаг инфраструктурон проекты тыххӕй. Республикӕйы разамынды ӕххуысӕй арӕзт хид зынгӕ фӕрогдӕр кӕндзӕн Куртайы хъӕу ӕмӕ районы центры хсӕн бастдзинад. Мамӕ садзӕгурӕ дӕр ӕрхӕццӕ сты. Аци ус загъта, хъуамӕ дам бузныг зӕгъон нӕ президентӕн, нӕ администрацийы хицауӕн, ахуызӕн диссаг дам областы рӕстӕджы дӕр нӕ уыди хид. Уыди Ой, диссаджы хид у. Ӕмӕ дам нӕ фӕнды, мӕ дам нын бузныг зӕгъой. Хъӕуы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент лӕмбынӕгӕй байхъуыста сӕ проблемон фарстытӕм. Уыдон уыдысты алыхуызон. Гаглойты Алан ныфс бавӕрдта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕппӕт размӕгонд фарстытӕ дӕр кӕй ӕрцӕудзысты лӕмбынӕг ахуыргонд ӕмӕ гӕнӕн куыд ис, афтӕ скъуыддзаггонд. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.